ọ̀rẹ́ mi ti sọnù ọ̀rẹ́ mi sọ pé tí mo bá. máa bójú ìyá ẹ̀ jẹ́. inú mi dùn àbọ̀ abálọ̀rọ̀ tí. ẹ má wo ni màmí rárá àṣé ẹ wúlò irú ròǹgbòrò lẹ́yìn méjèèjì wọ́n sì mọ̀ pé tẹ́ máa padà ṣe náà rèé. mi ò lè parọ́ fún ojú mi méjèèjì báyìí mo fi rí àwọn méjèèjì. lílé òun fọkùnrin tó lẹ́mí ìgboyà tó lè dúró tì níjọ́ ìṣòro mo rí i pé àṣìbí tájúra máa gbà sí nìyẹn.